Tempu badak governu bele halo ona pagamentu ba ospitál sira iha rai-liur ne'ebé durante ne'e simu ona transferénsia pasiente timoroan hanesan iha Malázia, Singapura no Indonézia. Prezidente Repúblika hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 24 fulan Setembru tinan 2024, bainhira hala'o vizita ba Konventu Kanosiana Balide, Dili. Xefe Estadu ko'alia ona ho Primeiru-Ministru, Ministra Saúde, inklui Vise-Primeiru-Ministru kona-ba asuntu ne'e, no iha tempu badak governu bele selu ona tusan ba ospitál husi nasaun tolu ne'ebé durante ne'e simu ona pasiente timoroan halo tratamentu saúde. Klaru, la'ós governu atuál, dívida be hanoin 20 milhões, mais tinan lubuk ida. Tempu badak sira atu halo ona pagamentu. Fulan sira nia laran sira. Klaru, tenke haree didi'ak, tanba abuzu oioin. Ko'alia ho señora, troka mensajen señora ministra, ho vise-primeiru-ministru Kabualdi, to'o primeiru-ministru, desizaun mak ne'e atu halo kedas pagamentu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.